Oke. Stoi ina dia lu hoko tuduhani di boako arsak di rohami dake ahoso ako di jolo di labo dorohami magaju aju gelengmo ngatari dabe ina nadengkan pabai nami nunga saat be tadi roha ngama uli bulung be sasude pino parmi dapat pasu alani tangi yakmi dake ahoso ako di jolo di geleng mi aitung labo dorohami magaju aju gelemo ngatari dabe dengan pabai nami nunga saat be sudah nasi di tadi roha nama uli bulung be sasude pino parmi dapat pasuban